Durante selebrasaun tinan tuan ba tinan foun, Komandante Munisípiu Dili rejistu kazu hamutuk sia. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes, ba jornalista sira iha Eskuadra Dom Aleixo Aimutin, Dili, sesta-feira, loron 3 fulan Janeiru tinan 2025. Orlando informa, Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Komandu Munisípiu Dili, rejistu kazu sia durante festeja tinan tuan no tinan foun. No kazu hirak ne'e, PNTL halo ona identifikasaun, halo prosesu para depois submete ba Ministériu Públiku. Iha selebrasaun tinan foun, hahú kedas hosi dia 31 mai to'o iha dia 1, Komandu Munisípiu Dili rejista kazu hamutuk iha kazu sia. I kazu sia ne'e ne'e, ita halo ona identifikasaun, depois ita halo prosesu aprezenta ba ona iha Ministériu Públiku. Iha kazu sia ne'e ne'e, iha kazu asaltu, iha mós kazu ofensa integridade fíziku simples, ne'e iha kazu rua, iha mós iha kazu ofensa integridade fíziku grave, iha kazu ida, no seluk iha kazu kona-ba arma branka ninian. I no mós iha kazu kona-ba ema muut iha dolok oan. I kazu sira-ne'e hotu ita rejista, depois ita halo identifikasaun, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku hodi kontinua halo prosesu. Durante dia 31, dia 1, ita detein suspeitu iha hamutuk iha na'in neen. Ba kazu sira-ne'e mak ohin ha'u temi. Iha kazu, iha balu kazu kona-ba asaltu malu, iha kazu kona-ba ofensa integridade fízika simples, iha kazu kona-ba ofensa integridade fízika grave, ne'e mak akontese. I ne'e ba kazu krime ninian, ne'ebé mak ita rejista hamutuk iha kazu sia, i depois ita mós iha dia 31 to'o dia 1, iha kazu asidente tráfiku, iha kazu haat maka asidente tráfiku entre motór ho motór, i motór ho kareta, iha kazu ida maka, iha asidente tráfiku ida maka asidente fatál, ne'ebé ke ema mate, kazu ne'e akontese tanba motór xoke ema la'o ain. Ne'ebé maka depois de akontese, ita lori evakua ba iha ospitál, ba iha ospitál, iis kotu. Reportajen Milane Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan.